E temanan grandi aki kaminda ku tantu empleadonan komo doño di trabou ta envolví, nos ta haña importante pa skucha tur gremio. Awor nos a skucha di parti Parlamento, pronto nos ta bai ta den un diálogo sosial ku tantu gremionan pa lokual ta trata empleadonan, sindikatonan, pero tambe esnan ku ta representá e gremio empresarial komersial na Aruba pa riba e tema di minimumloon, tema di orario, temanan di kon nos por duna trahadó e empuhe pa nan por sigui krese na pia trabou, lokual nos ta yama enseñansa na empleo, na pia trabou pa haña oportunidat pa krese. Nos ta sinti, i mi ta kere un parti grandi di Aruba ta sinti, ku nos a krese makroekonomikamente hopi durante e ultimo 40 aña di Staatsaparte, pero e modelo di kresementu, no unikamente na Aruba, pero den hopi parti di mundu, no semper a duna rendimento pa tur e siudadanonan den e pais. Tin algu ku mester mehorashon den e modelo aki i nos ta kere ku esei ta algu ku bo tin ku logra na mesa huntu ku e doño di trabou, huntu ku sindikatonan i p'esei en todo kaso ami komo prome minister ta importante ku ta bai dirigí e tipo di reunionnan aki pa no tuma posishonnan adelantá ariba e tema. Nos a skucha parlamento awor, nos a skucha gremionan komersial tambe duna nan opinion, pero nos ta sa tambe di nesesidatnan di empleadonan i p'esei nos ta haña hopi importante pa por artikulá tambe den un diálogo sosial kiko ta e kambionan. Mi ta kere ku gremio komersial tambe ta mira ku tin hopi trabou pa hasi pa nos por mehorá e posishon di entrada di famianan na Aruba.